Hola. Qué mal, qué mal. No sabe qué mirar, ¿viste? ¿Qué pasa, sobrino? ¿Te están asustando, sobrino? Ah, vos, mamá. Ay, qué hija de puta, me reí. ¿Sobrino? Pobrecito, mi sobrino. Hola, chiquitito de mamá. Hola, chiquitito. ¿Qué? Vamos, ¿dónde querés vos? ¿Quieres sentar? ¿Dónde querés? Arriba, Ali. Ali, Ali. Fuerza, Ali. No puedo leer los ojos igual que el padre. Mira la cámara, ¿viste? Sí, bello, sí, bello. Sí, bello, sí, bello. Hacela, a ver, estás viendo, ¿eh? Sí. ¿Qué estás escuchando vos? Espera que le voy a poner pausa. Ah, no, la voz.